Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студи Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Ӕппӕтадӕмон номарӕн вахтӕ Кавказы арӕнтӕ 2019-ӕм хатдзӕгтӕ скодта. Кадджын мадзал абон сарӕзтой Елхоты. Архайдтой дзы мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ сӕ сӕргъы Михаил Скоков, афтӕмӕй. Стӕй Кировы районы администрацийы разамынд ӕмӕ ветеранты советы уӕнгтӕ. Номарӕн вахтӕ амидингӕнджытӕ сты мидхъуыддӕгты министрад. Йӕ сӕйраг хъуыды у, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тугкалӕн цауты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ ссарын, сӕ бинонты ӕмӕ хиуӕтты сбӕрӕг кӕнын. Уыимӕ ма ӕрыгон фӕлтӕры базонгӕ кӕнын нӕ республикӕйы историимӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад раргом кӕнын. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ историон цаутимӕ раст нӕ зонгӕ кӕнынц, уӕдӕ рохуаты дӕр зайынц. Рӕстдзинад сбӕрӕг кӕнын нымайынц сӕ сӕйраг хӕсыл. Ацы хатт дӕр номарӕн вахтӕйы куыстӕн бирӕ бантыст. Афтӕмӕй фондз бонмӕ ссардтой 136 Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты стӕгдартӕ. Уыдонӕй фондзӕн рабӕрӕг кодтой сӕ нӕмттӕ. Куыстыты рӕстӕг фӕндзай ӕстӕм ӕфсады сапертӕ ссардтой 121 рӕмудзӕн ӕрмӕджы, хӕцӕнгарзы цыппар иуӕджы ӕмӕ 100 ӕфсӕддон артефакты. Уыдон арвитдзысты музеймӕ. Ахӕм егъау куысты бацархайдтой 156 сӕрмагонд кусӕджы, сты Республикӕ Казахстан ӕмӕ Донецкӕй, стӕй Уӕрӕсейы ӕвддӕс регионӕй. Куыстытӕ цыдысты Кировы, Рахизфарсы, Ӕрыдоны, Горӕтгӕрон, Ӕрӕфы ӕмӕ Мӕздӕджы районты. Алы бон дӕр бынат архайдта 15 техникӕйы иуӕджы, куыстой ӕхсӕвӕй-бонмӕ. Уый тыххӕй рады лӕууыд медицинон тагъд ӕххуысы къарет дӕр. Ацы аз номарӕн вахтӕ ахицӕн ӕнӕфыдбылызӕй. Ӕдасдзинады домӕнтӕ уыдысты ӕххӕстгонд. Кӕронбӕттӕн мадзалы абон цы ӕфсӕддонты стӕгдартӕ ссардтой, уыдонӕн кадджын уавӕры зӕгъдзысты фӕстаг фӕндараст. Райсом та сӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕфсымӕрон ингӕны баныгӕндзысты. Уый тыххӕй дӕр уын райсом хабар кӕндзыстӕм. Ныр уал нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ ӕрмӕг Елхотӕй, номарӕн вахтӕй кӕронбӕттӕн мадзал куыд ацыд, уый тыххӕй. Мысӕн вахтӕ Кавказский рубеж 2019-ы сыхгӕныны мадзалмӕ абон саккаг кодтой бирӕ адӕм. Ардӕм цыдысты Кировы ӕмӕ иннӕ районты цӕрджытӕ, скъоладзаутӕ. Мысӕн вахтӕмӕ цыдысты зӕрдӕргъӕвдӕй. Йӕ тыхтӕ чи нӕ бавгъау кодта ӕмӕ зӕрдӕбынӕй ацы дыууӕ къуырийы чи фӕкуыста Кировы районы быдырты, уыдонӕн нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков загъта бузныджы ныхӕстӕ. Уходит время, стирает следы, подрастает молодое поколение. И мы должны неустанно говорить и напоминать о той великой победе советского народа в Великой Отечественной войне. Вы это делаете неустанно. От всего личного состава Министерства внутренних дел позвольте искренне за это вам сказать огромное спасибо. Ӕртыккӕгӕм мӕй иуӕндӕсӕм апрелмӕ ардӕм ӕрбацыдысты 2000 сывӕллонӕй фылдӕр. Се хсӕн скъоладзаутӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ахуырдзаутӕн уыд фадат бацархайын алыхуызон ӕркастыты. Сарӕзтой сӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадты хъӕппӕрисӕй. Сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой хъӕбатырты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй хуыздӕр цау радзурыныл. Уыимӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарыдысты хӕстон зарджытӕ. Хуыздӕрты абон хорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков. Мадзалы сӕрмагонд хайы хуыздӕр агурӕн къордты архайджыты схорзӕхджын кодтой майдантӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Эмоции самые положительные, радостные, но, как сказать, считаю, что Мӕ бон ныхӕстӕ ссарын дӕр нӕу. Нӕ куысты хатдзӕгтыл цин кӕнӕм иумӕ. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр Карелийы республикӕйӕ дӕн. Абон мӕ схорзӕхджын кодтой майданӕй. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, ахӕм хӕрзиуӕджы аккаг ам алчидӕр у. Мах фылдӕр кусӕм Сыбыры, Цӕгат Ирыстоны фылдӕр бакуыстам хӕхты. Уӕ республикӕйы агурджытӕн зӕгъын бузныг. Сӕ цӕттӕдзинад у ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Бирӕтимӕ базонгӕ дӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ хӕларӕй цӕрдзыстӕм дарддӕр дӕр. Акцийы сӕйраг мадзал уыд хъӕбатырдзинады урок. Ам уазджытӕн дзырдтой патриотон хъомыладӕн пайда ӕмӕ хъӕугӕ историтӕ. Базонгӕ сты ветерантимӕ. Уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ патриотон хъомыладӕн ахӕм хъуыддаг у ӕнӕмӕнг аразинаг. Ардӕм алы бон дӕр цыдысты скъоладзаутӕ ӕмӕ мӕнӕ хистӕр фӕсивӕд чи сты, хӕсты чи уыди, хӕсты чи нӕ уыди, мӕнӕ мах дӕр ӕрцыдыстӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕн, скъоладзаутӕн дзырдтам, мӕнӕ ацы ран ахӕм куыстытӕ цӕмӕн цӕуынц, ахӕм агуырдтӕ цӕмӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бамбарын кодтам сывӕллӕттӕн, уыцы тугцъир знӕгтӕ чи уыдысты, немыц, уыдон иуырдыгӕй лӕбурдтой Мӕздӕджырдыгӕй, Малгобекырдыгӕй. Уым сын куы нӕ рауади, уӕд ам Елхоты ком равзӕрстой. Мӕнӕ ацы зӕхх. Ам сын куы нӕ рауади, уӕд та ацыдысты мӕ бафӕлвӕрдтой сӕ тых Цыкола, Дигара ӕмӕ Алагиры дыгӕй. Ӕмӕ Джызӕлмӕ куы схӕццӕ сты, уӕд уым райстой сӕ ныхкъуырд ӕмбӕлди, уый райстой ӕмӕ сӕ уырдыгӕй сурын байдыдтой. Ер мӕнмӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ, фӕсивӕд сӕхицӕн бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтой ам. 10 боны Елхоты дуӕртты размӕ хъӕды сарӕзтой ӕцӕг экспедици. 45 агурӕн къорды нӕ бӕстӕйы ӕвддӕс регионӕй зылдысты, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыцы салдӕтты фӕдтыл. Фӕллайгӕ та куыннӕ бакодтой, фӕлӕ сӕ куыстӕн хорз хатдзӕгтӕ рауад. Ам бирӕ адӕм фесӕфти, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн цард дарддӕр цӕуы, ӕмӕ нын абон куы фехъусын кодтой, фондз адӕймаджы мыггӕгтӕ ӕмӕ нӕмттӕ сбӕрӕг кодтой, кӕцытӕ ныр 16 ӕмӕ 30 азы бӕрӕг нӕ уыдысты, кӕм уыдысты. Ӕрхъуыды ма кӕнут, уыцы бинонтӕм куы бахӕссой уыцы фыстӕг, мӕ сын афтӕ куы зӕгъой, уӕ фыд, уӕ дедушкӕ, уӕ хӕстӕг, уӕ хион Ирыстоны бахъахъхъӕдта ӕмӕ сӕ низ мӕнӕ куыд Ирыстоны цӕрӕг фыццагдӕр мӕ сӕр мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын, мӕ худдзӕн исын сӕ хъайтардзинады тыххӕй. 1942 азы Елхоты дуӕртты раз цыдысты тӕккӕ тугкалгӕ тохтӕ. Уӕдӕй абонмӕ рацыд 77 азы. Ацы хатт 136 ӕфсӕддонты стӕгдартӕ кадджын мадзалы ныгӕд ӕрцӕудзысты райсом. Фондзӕн дзы рабӕрӕг сты сӕ мыггӕгтӕ дӕр. Сӕ номы ссарынмӕ Ӕрджынарӕгмӕ ссӕудзысты сӕ хиуӕттӕ. Акци мысӕн вахтӕ уымӕн арӕзт ӕрцӕуы, цӕмӕй тохы быдыры цы салдӕттӕ баззад, уыдоны ссарой ӕмӕ сӕ ӕмбӕлгӕ хуызы баныгӕной. Уыимӕ фӕсивӕды патриотон хъомылады райрӕзтыл бакусой. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Елхотты ма тагъд рӕстӕг сараздзысты ӕндӕр егъау ӕмӕ ахсджиаг мадзал. Йӕ мидингӕнджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрад. Ныридӕгӕн сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Дыууынӕм апрелы сбӕрӕг кӕндзысты быдыры бон. Ацы хатт дӕр дзы уыдзӕн нырыккон зӕхкусӕн техникӕйы равдыст. Алыхуызон компаниты минӕвӕрттӕ хъуамӕ равдисой хъӕууон хӕдзарад цы къӕпхӕныл ис, уый. Ахӕм фембӕлдтытӕ зӕхкусджытӕн бар дӕттынц продукци фенынӕн ӕмӕ хи куыстуаты райрӕзтӕн хъӕугӕ мадзӕлттӕ саразынӕн. Ацы аз фӕнд кӕнынц ноджы фылдӕр ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыссын. Фарон аз ахӕм равдыст нӕ республикӕйы сарӕзтой фыццаг хатт, ӕмӕ цы пайда ӕрхаста, уый ныр фенӕн ис. Куыстуат Росагролизингимӕ цы бадзырд бафыстой, уымӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады техникӕ сног кӕндзысты 205 милуан сомӕй. Уый 73 техникӕйы иуӕгӕн. Ацы аз ма фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр уыдзысты, ӕнгом ӕххуыс цӕуы хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, уыдонӕн грантты хуызы. Уый тыххӕй бюджетӕй радих кодтой 145 милуан сомӕй фылдӕр, 21 милуаны нырма кусын чи райдыдта, уыдонӕн. Кредитты хуызы аграритӕн фӕхай кодтой 345 милуан сомӕй фылдӕр. Уӕлдай ӕргом здахынц хъӕууон хӕдзарады алыхуызон къабӕзтӕ парахат кӕнынмӕ. Афтӕмӕй мыггаджы куыст кӕнынӕн радих кодтой 2 милуан сомӕй фылдӕр, кӕсаджы куыст кӕнынӕн 10 милуан сомы, фысы дзугтӕ егъаудӕр кӕнынӕн 12 милуаны, стуры рӕгъӕуттӕ парахат кӕнынӕн та 10 милуан сомы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕй. Уыдонӕн та хизынӕн зӕххытӕ дӕр. Сӕ иу хай ис горӕтгӕрон районы. Амалхъом адӕймаг та у Цӕрикъаты Виктор. Абон йӕ зӕххыл кусын райдыдта. Сӕйрагдӕр нырма разӕй ис, фӕлӕ сабыргай йӕ фӕндтӕ йӕ къухы фтынц. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕрикъаты Виктор ныр 15 азы хъӕууонхӕдзарадон куыст кӕны. Нӕ республикӕйы базарады ис ссарын йӕ фермӕйы ласт ӕхсыр ӕмӕ цыхт. Уымӕй уӕлдай ма уӕй кӕны дзидза дӕр. Ахӕм хъӕздыг продукци фермер исы фосы стыр рӕгъауӕй, фӕлӕ уыйбӕрц стурӕн хъӕуы хизӕн бынат дӕр. Быдыртӕ Виктор ссардта фермӕмӕ хӕстӕг. Ацы зӕххытӕ кӕддӕр колхозы бӕрны уыдысты, фӕлӕ ныр 20 азӕй фылдӕр сын хицау нӕ уыди. Абон сыл архайынц Викторы кусджытӕ. Фӕзыл цы зӕронд бӕлӕстӕ ис, уыдон ӕд уидӕгтӕ къахынц, афтӕмӕй зӕхх цӕттӕ кӕнынц дарддӕры куыстытӕм. Чтобы раскорчевать Экскаватор ӕмӕ бульдозеры куыст кӕны 20 000 соммӕ хӕстӕг. Махмӕ ныр ахӕм хцатӕ нӕй. Архайӕм нӕхи хъарутӕй. Ме мбӕлттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ ӕрӕмбырд сты, ӕмӕ нӕхи хъарутӕй архайӕм. Ӕмӕ бульдозертӕй фыддӕр нӕ кусӕм. Фосы рӕгъӕуттӕ фӕфылдӕр кӕныны хъуыдыимӕ фӕзынд бирӕ райхалинаг фарстатӕ дӕр. Уыдонӕй иу фосӕн хизӕны бынат. Колхозы зӕронд зӕххытӕ хаццоны райсынмӕ йын баххуыс кодтой паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министрады. Ӕдыппӕтӕй сӕ фӕзуат у 80 гектары. Ныр 3 азы бӕрц уыдзысты йӕ бӕрны. Стӕй сын сӕ пайдагӕнӕн рӕстӕг йӕ бон уыдзӕн адӕргъвӕтин кӕнын. Ну, утремӕ алцыдӕр къухӕй архайын хъӕуы. Техникӕ нал бензопилатӕй, алцыдӕр. Йӕ фӕстагмӕ цы бӕлӕстӕ баззад, донжы бульдозерӕй нӕхӕдӕг ахафдзыстӕм. Афтӕ фӕкусӕм бонмӕ фондз-ӕхсӕз лӕгӕй авдӕй, кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ рацӕуӕм, кӕй февдӕлы доны. Бонмӕ бафснайӕм гектарӕй дыууӕмӕ афтӕ бон куыст. Еман дзы где-то 50 гектара в общем уыди, ӕмбисын бакуыстам, еман дзы ӕмбис баззад ровно. Нымайыс, цас ма фӕуыдзысты? Мӕнмӕ гӕсгӕ где-то иу 10-15 бон ӕрдзы хъӕбысӕй у, куы уарынтӕ куы вӕййы, зын вӕййы цъыф у нӕ сау техникӕ, стӕй хуылыдз кӕны йеддӕр агрегаттӕ. Погода куы уа, уӕд иу 10-15 бонмӕ бафснайдзыстӕм. Ивгъуыд аз хъӕууонхӕдзарадон министрады ӕххуысӕй рӕгъаумӕ ма фос бафтыд. Ацы аз дӕр фермеры фӕнды фӕндзай стур балхӕнын. Хизынӕн сын бынат кӕй фӕзынд, уый бирӕ фенцондӕр кӕндзӕн куыст. Исбонады министрады та куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зӕхх хаццоны райсын зын нӕу. Цӕмӕй мах фермерӕн зӕхх раттӕм, уый тыххӕй зӕххыл ӕндӕр фермертӕ хъуамӕ ма уа, ӕндӕр договор аренды дзы ма уа. Уымӕй сӕм мах фӕкӕсӕм, ӕрбацӕуынц ардӕм, мах сын равдисӕм картӕйы дӕр, цы афтид зӕххы гӕбӕзтӕ нӕм ис, уый. Ӕмӕ ацӕуынц, фенынц сӕ сӕ мидбынат ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ кӕд фӕцӕуа, уӕд ӕй хъӕуы ӕрбацӕуын фӕстӕмӕ министрадмӕ ӕмӕ ныффыссын заявление. Вӕййы ахӕм хабар, мӕ уыцы зӕхх хъӕуы цӕрджытӕ куыд хизӕнуатӕй скӕнынц, ӕмӕ цӕмӕй уӕд хъӕуы цӕрджыты дӕр ма бахъыгдарӕм, уый тыххӕй уыцы запростӕ скӕнӕм. Кӕд алцыдӕр вӕййы дзӕбӕх, зӕхх у афтид, хизӕнуат дзы нӕй, уӕд ӕй дарддӕр уже рауадзӕм аукционмӕ. Зӕхх чи райсы, уыдонӕн сӕ бон у ӕрмӕстдӕр гӕххӕттыты куыд бӕрӕггонд ис, уымӕ гӕсгӕ сӕ пайда кӕнын. Зӕгъӕм, кӕд зӕхх райстай нартхор садзынӕн, уӕд дзы ӕндӕр ницы куыст кӕнӕн ис. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Хъозаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Эфиры ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Хуссар Ирыстоны ирон драмон театры абон нӕ республикӕйы скъоладзаутӕн сарӕзта ӕцӕг циндзинад. Ирон театры залы къахбавӕрӕн ӕмӕ сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худтӕй бацӕуӕн нал уыд. Хуссар Ирыстоны актертӕ сын равдыстой аргъау «Тӕппуд тӕрхъус». Ныффыста йӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Тъехты Уасил. Аргъау у хӕлардзинады тыххӕй. Сывӕллӕтты размӕ рахаста Хуссар Ирыстоны ирон драмон театры режиссер Челӕхсаты Эдуард. Сӕйрагдӕр рольтӕ дзы ахъаздысты Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Пӕрӕстаты Дмитрий, уый равдыста хинӕйдзаг рувасы миддуне. Сгуыхт артист Чохели Наина та ахъазыд тӕппуд тӕрхъусы роль. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ сӕйрагдӕр хӕс уыд тӕрхъусы миниуджытӕ равдисын. Сывӕллӕттӕн аргъау сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Театры аивадон разамонӕг Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ абон ӕрмӕст сабиты зӕрдӕтӕ нӕ бахъӕлдзӕг кӕндзысты, фӕлӕ ма хистӕр кары аивадуарзджытӕн равдисдзысты ӕндӕр спектакль. Мӕн дзы фӕндыдис равдисын адӕймаг дӕр ӕмӕ чифӕндӕр тыхсты куы бахауа, уӕд ын цӕмӕй йӕ алфӕмбылай чи алыварс, уыдонӕн баххуыс кӕной, цӕмӕй йӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой, фӕлӕ йын куыд сӕ бон у, афтӕ баххуыс кӕной. Ӕмӕ йӕ хъуыды ӕви мидӕг ис, ну, йӕ сӕйрагдӕр хъуыды ӕви мидӕг ис, цӕмӕй адӕймаг тыхсты куы бахауа, уӕд ын иннӕ адӕм баххуыс кӕной ӕмӕ йӕ тыхстӕй раирвӕзын кӕной. Ис махӕн саразын дзӕбӕх гастролон ссыдардӕм, хъуамӕ ласӕм уырдӕм не спектакльтӕ, кӕд уын мах цӕттӕ кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы гастролон тур мах афтӕ сараздзыстӕм. Раздӕри мах дыууӕ театр куыд иумиагӕй куыд архайдтой, афтӕ. Уыдон-иу махмӕ ныццыдысты, мах та рацыдыстӕм хӕрдӕм. Мӕ-иу уыдон уыдысты махмӕ, ӕмӕ-иу мах та уыдыстӕм нӕхъӕмӕй ам. Уыдон уыдысты дзӕбӕх мӕнӕ советты хицауады рӕстӕджы уыцы бонтӕ алчидӕр сӕ хъуыды кӕнын байдау. Ацы сахат Ирон театры сценӕйыл цӕуы спектакль «Он, она, оно, окно, покойник», зӕгъгӕ, ахӕм цымыдисаг ном ын цӕмӕй ис ӕмӕ ӕнӕуый хуссарирыстойнаг культурӕйы кусджыты куыд суазӕг кодтой, уый тыххӕй ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Абон нӕм ӕрбацыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры директор Уалыты Мӕдинӕ ӕмӕ труппӕйы артист Мамиты Григорий. Уӕ изӕр хорз! Мадинӕ, куыд ӕй зонын, цӕуы спектакль Ирон театры сценӕйыл, уый тыххӕй ма нын радзурут. Театр, Ирон театры ныртӕккӕ сӕ спектакль «Он она окно покойник», Райкунье эксцентрикон комеди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куы рацыдыстӕм, уӕд зал уыд езаг, ӕмӕ Сценӕмӕкӕсджыты театрдзауты зӕрдӕтӕ ссардзысты нӕ артисттӕ. Ӕмӕ куыд цӕттӕ кодтат уӕхи уыцы спектакльмӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, уыцы спектакль у нӕ рагон спектакльтӕй сӕ иу, ӕмӕ мӕнӕ цалынмӕ нӕ ног агъуыстмӕ нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ чи нӕма уыдис алсӕг сӕттӕ, хӕудунӕй-иу ӕмӕ ир арӕзтам ардӕм рацӕуыны размӕ, цъусовтӕ тагъдгӕнгӕ ӕмӕ фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз рауад уӕддӕр. Григорий дӕумӕ фарста, цы уацмысы цавӕр роль ахъазыдтӕ ӕмӕ кӕцы уацмысы? Тӕрхъусау мын бирӕгъы хъазыдтӕн, бирӕгъы. Ахӕм роль мын исой мын дыккаг у, бирӕ роль тынг у ӕмӕ сывӕллӕттӕ тынг исынц абон тынг зӕрдиагӕй нӕ айстой сывӕллӕттӕ ӕмӕ махӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдис, кӕй ӕрцыдыстӕм ӕмӕ гыццыл нӕм сӕ зӕрдӕйы ахаст ис сывӕллӕттӕм, Ирыстоны сывӕллӕттӕм, уый равдыстам, нӕ бон куыд уыди, афтӕ. Мадинӕ, загътай, ног агъуыстмӕ рахызтыстут. Уый мӕнӕ ног цалцӕггонд, ног арӕзт театр чи у, уый. Уый тыххӕй дӕр ма бӕлвырддӕр радзур. Нӕ ног агъуыстмӕ мах ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм дӕргъвӕтин рӕстӕг, 14 азы дӕргъы, 14 азы размӕ нӕ театр басыгъд. Мӕ фарон августы 13 азы размӕ та нын арӕзт ӕрцыд ӕмӕ гом ӕрцыд мӕнӕ ацы театр. У диссаджы театр, Цӕгат Кавказы ахӕм театр никӕмӕн и, ӕмӕ нӕм чи фӕуазӕг вӕййы, ӕрӕджы нӕм мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны труппӕ уыдис гастрольты, уыдоны зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыдис ӕмӕ нӕм тӕхуды фӕкӕнынц. Мӕн дӕр стыр ныфс ис, ӕмӕ джын артисттӕ сӕ ног рольтимӕ, ног сардимӕ бафсӕддзысты кусынӕй ӕмӕ театрзауты зӕрдӕтӕ дӕр рухс кӕнджысты. Артисты ног рольтӕ кӕнӕм. Григорий, цавӕр ног рольтӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы? Ног роль мӕм ис Исахъы Годжызаты Исахъы спектаклы пьесӕйы хъазыстӕм Хъӕцмӕзты Фатимӕйы ӕвӕры, уым ус ӕз ус нӕ курын, ахӕм йӕ ном у ахӕм ӕз ус лӕппуджынӕн кӕсы ус нӕ куры. Иу уый мӕ уый дыккаг у, уый размӕ нӕм Фатимайы премьерӕ уыдис, уым Джамбулаты роль ахъазтӕн дыккаг составы. Уый дӕр ассӕдз ӕмӕ мӕнӕ уый та дыккаг. Ис нӕм сӕвы нӕм стӕр куыст, уской нӕм сӕвы мӕ Хуыцауы фӕрсывӕдчигӕн ноджыдӕр ӕндӕрхуызон фылдӕр, рӕсугъддӕр, цымыдисондӕр спектакльтӕ нӕм ис. Вӕдчигӕн. Бафтауын мӕ фӕнды Мурат хорзӕхӕй. Григорий хӕст кӕронмӕ нӕ жужабон аргъау куы уыдис тӕрхъусамонд, уӕд ын диссаджы интерактив рауадис сывӕллӕттимӕ. Уымӕн ӕмӕ афтӕ диссаджы бирӕгъ вӕййы, ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдӕтӕ фӕисынц ӕмӕ уый куыд журы, уымӕн ныхмӕ фӕжурынц. Мӕнӕ хъандзал йӕ хъустыл лӕууыди, раст зӕгъгӕ, диссаджы истӕй ракодтой. Ер Григорий, цӕмӕй уӕлдайдӕр сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ фӕцӕуай, уый куыддӕр, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл зындӕр у, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Нӕ. Цӕуынӕ? Махсӕн ӕртӕ сывӕллони. Мӕ зонун сӕ хъӕуы. Мӕнӕ куд хӕзор сын къофет дӕтты, цӕмӕн дӕ хъуыддаг сараздзысты, уым та сын хъӕуы ӕрмӕстдӕр дӕ зӕрдӕ раттын. Мӕ сӕм сӕ зӕрдӕ бахудай, сӕ зӕрдӕ, сӕ дӕ зӕрдӕ сын куд раргом кӕнай, фӕстӕмӕ дӕм афтӕ ӕрзурдзысты, мӕ абон адджиган уи усы винусон уыдис, мӕ сӕгӕй дӕр гыцъыл иохысыстӕм рольтӕ, уымӕн мӕ афтӕ сывӕллӕттӕ гӕппӕввонг уыдысты, цӕмӕй уыдон дӕр спектаклы хайад райсой, мӕ уыдон дӕр усы сардӕй асӕрой. Бирӕ уыди, нӕ? Бирӕ уыдис мӕ роль, мӕ тӕрхъусы дӕр уыдафтон мӕ барсукы лӕппыны дӕр, сӕлавыры лӕппыны дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр зрительтӕ кӕдунсты гыццылтӕ уыдон кӕмдӕр измӕ Димойы сӕр уый томана адӕмон артист кӕсы, нӕ сӕрыл рохӕсыдысты мӕ ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕр не вворсдӕр уыдысты мӕ уыдис ахӕм мӕ мах журӕм зӕны зуджнӕн ерын подчох, сырдты подчох, зӕн орсташы у. Мӕ сывӕллӕттӕ Нӕ, зӕгъӕн, уойемӕ афтӕ кодтам, иу авд хатты мӕ бынты фӕстагмӕ ахӕм хъӕллист кодтой сывӕллӕттӕ мӕ зӕнтӕккӕ къултӕ ныккалдысты. Ну, дзӕбӕх уыдис, тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты. Алы бон дӕр сӕм хъазиккам. Уый тыххӕй ма мӕ фӕнды бафӕрсын, Цӕгат Ирыстойнаг театруарзджытӕ хорзӕй уыл сӕмбӕлдысты, уӕдӕг дӕр ӕй загътат, уӕ зӕрдӕмӕ нӕм фӕцыди. Хъавут ма ногӕй ардӕм ӕрбацӕудзыстут ма нӕм? Хъавӕм алы бон дӕр. Нӕ директор куыд зӕгъы, афтӕ. Абон мӕнӕ изӕры шы спектакль ӕвдисӕм ӕртӕккӕ шы спектакль шы уый райдианы размӕ нӕ худрук дӕр куыд загъта, афтӕмӕй. Тынг нӕ фӕнды. Мах фӕнды Сӕгат ӕмӕ Хуссары хсӕн сӕг интеграци уа, сӕг хӕларон ахастытӕ, ӕфсымӕрон ахастытӕ нын уой, ӕмӕ театртӕ аивады дуне баиу кӕнын у иттӕг ахсджиаг махӕн. Ӕмӕ нӕ зӕрды ис афтӕ мӕнӕ енвӕллӕфтӕ разведкӕйы хуызы нӕ дыууӕрдӕм кӕрӕдзимӕ ӕвдыстам уазӕгуаты, фӕлӕ нӕ фӕнды афтӕ къуырийы бӕрц гастролты рсӕм, ӕвӕццӕгӕн уый фӕззӕджы удженискӕнӕн. Уымӕй дарддӕр ма Кулоты Владиславимӕ дӕр ныхас кодтам абон, дарддӕры плӕнттӕ нын ис, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй иумиаг проектты хайад райсӕм, нӕ уыдон тынг иу кӕнынц адӕм ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыдысты театрзаутӕн дӕр, иумиагӕй адӕмӕн дӕр ӕхсызгон. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Цӕгат Ирыстон нӕ, фӕлӕ ма канд ӕндӕр республикӕтӕ дӕр уыдонӕн дӕр гӕнӕн ис, нӕ? Ӕндӕр Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр кӕд йӕ сезон рӕгмӕ райдыдта, уӕддӕр активонӕй бавнӕлдта йӕ театралон сфӕлдыстадмӕ. Ныртӕккӕ мӕнӕ къуыримӕ ӕрдӕгы фӕстӕмӕ мӕ гӕсгӕ нӕ сӕуӕм Луганскмӕ Госпожа Удача фестиваль ӕмӕ Адыгея ӕмӕ Майкопмӕ, уым та нӕ труппӕйы иннӕ хай дӕр хайад райсдзӕн гастрольты. Ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр нын плӕнттӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, активон аивадон сӕрдӕй. Организатор гуцалан бофтоджнана мӕнӕ фӕнды нӕ ӕрсӕуын ви адун бынӕттон театр ныччо мохмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъомӕ сӕуӕм, уымӕн ӕмӕ кӕд мох журам иу Ирыстоныл, иу адӕмыл, иу иу ӕвзаг ӕмӕ иу аивадыл, уӕд ӕвӕццӕгӕн махӕн уый хъуамӕ стыр диссаг нӕ ма уаид, мӕ мӕнӕ мах ардӕм ӕрцыдыстӕм, махӕн ам хъуамӕ уаид, куыд мӕнӕ Чъребайӕ Къуайсамӕ ныццыдыстӕм, Зӕджыхъӕуӕй Беслӕнмӕ ныццыдыстӕм, Зӕджыхъӕуӕй Чъребомӕ ныццыдыстӕм, афтӕ хъуамӕ уаид, уымӕн ӕмӕ стӕм иу Ирыстон, иу ӕвзаг, ну, иу адӕм стӕм, уым ныхас дӕр, интеграцион ныхас кӕсвӕдджыгӕн дӕр гыццыл йӕ планыл нӕу, мӕнмӕ уый дӕр хъуамӕ ма уаид. Абон театр ӕрхизын, мӕ мын иу сылгоймаг у, мӕ уазӕгдон дӕр, зӕгъын, нӕ. Фӕсхохӕй ӕрцыдтӕ. Зӕгъӕн, иу горӕтӕй иннӕ горӕтмӕ ӕрсыдтӕн Ирыстоны. А, бамбӕрстон, дам, дӕ бамбӕрстон. Афтӕ хъуамӕ уаид. И фарста ма уын ратдзынӕн Хуссар Ирыстоны аивад, сфӕлдыстад цавӕр ӕмвӕзадыл и сымахмӕ гӕсгӕ? Рӕзы? Григорий, рӕзы нӕм аивад? Иумиагӕй. Ӕвӕццӕгӕн рӕзы, уымӕн ӕмӕ это ӕппӕлын ныхасӕн нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ нӕ президент чи уый, уый алцыппӕт дӕр куыд йӕ бон у, ӕвӕццӕгӕн ӕфтаразы, уый цыдӕр рӕстӕг дыууын фунджазы мидӕг ма хъусы кадртӕ нӕ хъомыл кодта, уымӕн ӕмӕ бӕрӕг аххосӕгтӕ ма сыхӕст хабӕрттӕм гӕсгӕ махӕн уымӕ дӕр нӕ аивадмӕ нӕ не вдӕлдис, уымӕн ма афтӕ вӕй алхатт дӕр ӕмӕ ныр та сабыр сӕр нӕм ис, дӕс азы дӕргъы, 11 азы дӕргъы ӕмӕ цъусгай уыцы кадртӕ дӕр хъомыл кӕнӕм, театр дӕр уӕд ӕвис иу размӕ сыд нӕ ахӕм стыр театр бакодтой, уӕд ӕм дӕр сывӕйы киностуди дӕр фӕзындис, сывӕллӕттӕн дӕр театртӕ фӕзындис, театр юного зрителятӕ. Алыхуызонӕй цъусгай-цъусгай размӕ афтӕ нӕ, куыд мӕ фӕндид мӕн, фӕлӕ фӕлтау цъусгай-цъусгай мӕ дарча, нӕ фӕлтау виппайд мӕ мӕнӕ хайунг. Сӕу размӕ мӕ ныфс ис иумӕ Цӕгат Ирыстон, Хуссар Ирыстон, мах иуылдӕр артисттӕ кӕд уыныс, иууылдӕр кӕрӕдзи ӕм алы концертмӕ, уырдыгӕй нӕм арӕх не рцӕуынц, нӕ сӕм фӕзурынц раст зӕгъгӕ, фӕлӕ ахӕм артисттӕ махмӕ Чъребайы, Цхинвалы вӕййынц тынг арӕх, иуылдӕр сӕ зонынц, иуылдӕр сӕ адӕм уарзынц. Концерттӕ нӕм куы вӕййы, уӕд ам артисты дӕр виппой дӕр ссӕуынц, мӕнӕ сӕм абон фӕзырдтой, сумӕ ӕрцыдысты. Мӕ мах нӕхи уровеныл ӕмгуыстад кӕнӕм, мӕ ницы сахастӕ сӕмӕй иумӕ цъусгай-цъусгай размӕ, хорз фидӕнмӕ аивады хаххыл ссӕуӕм. Бузныг уын зӕгъдзынӕн, Мадина Григорий, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут абон. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдӕмӕ та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуат уыдысты Хуссар Ирыстонӕй минӕвӕрттӕ. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл. Нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй фӕсивӕд дарддӕр архайынц ирон чъиритӕ хуыздӕр фыцынӕй ерысты. Республикӕйы ахуырады министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй абон Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы уыд тымбыл стъолы ӕмбырд. Ӕрдзырдтой дзы компетенци выпечка осетинских пирогов-ы практикӕйы хуызы фӕлварӕнты тыххӕй. Германийы Кубок рамбулыны фыццаг цыппӕрӕм хайы хъазтмӕ фӕзмӕ пурти рахаста 18-аздзыд футболист Тедеты Алан у Цӕгат Ирыстонӕй. Сывӕллон футболы цыппар аздзыдӕй райдыдта йӕхи фӕлварын. Конкурсы хуызы йӕ Германийы футболы цӕдисы равзӕрстой. Тедеты Алан фембӕлд ӕппӕт дунейыл зындгонд чи у, уыцы футболистимӕ. Фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ райгуырӕн зӕххы футболон клуб «Спартак» Дзӕуджыхъӕуӕй зынаргъдӕр ын нӕй. Стъараполы Лермонтовы номыл наукон чиныгдоны сарӕзтой кадджын мадзал «Язык – живая душа народа», зӕгъгӕ. Снысан ӕй кодтой мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон бонмӕ. Сфӕлдыстадон изӕр сарӕзтой ӕхсӕнадон Стъараполы организаци «Амонды» хъӕппӕрисӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты министрады пресс-службӕ. Мадзалы бацархайдтой Гуырдзыстоны, Туркменийы, Таджикистаны, Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Азербайджаны ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Уӕрӕсейы иугонд командӕ йӕ сӕргъы Тедеты Дзамболат афтӕмӕй уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Европӕйы чемпионаты бацахста фыццаг бынат. Турнир уыд Бухаресты. Командӕйы архайджытӕй фондз ерыс кодтой фыццаг хатт, рамбылдтой аст майданы. Сызгъӕринӕй схорзӕхджын кодтой не мзӕххон Уалыты Владиславы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Европӕйы чемпионат Бухаресты фӕуыдзӕн хуыцаубоны. Иу ӕхсызгон хъусынгӕнинаг ма дунеон хореографион конкурс «Золотой фестиваль России» уӕлахиздзаутӕ систы цӕгатирыстойнӕгтӕ. Кафджыты ансамбль «Сахар» рамбылдта гран-при, уыимӕ ма сӕ къухы бафтыд грант дӕр райсын. Фестивальмӕ аластой 10 кафты, цӕттӕ кодтой бӕстонӕй ӕмӕ сын бантысыд. Фыццаг бынат сын фадат дӕтты сӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ ансамблы авналӕнтӕ апарахат кӕнын. Ныртӕккӕ къорды архайы 30 скъоладзауы. Кусынц ног кӕфтытыл, ныфс ӕй ис фидӕны дӕр ерысты бацархайын. Цавӕр, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хъуысаты Мӕдинӕ. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Ацы кафӕн къорд архайы 30 курдиатджын сывӕллоны. Алы бон дӕр сӕ урокты фӕстӕ фӕтагъд кӕнынц сӕ уарзондӕр кафӕн залмӕ. Сӕхиуыл бӕстонӕй архайынц, цӕмӕй ирон сценикон традицитӕ рох ма кӕной ӕмӕ Ирыстоны ном бӕрзӕндты хӕссой. Сӕ бӕллицтӕ сабыргай ӕххӕст кӕнынц. Ӕрӕджы Ирыстоны ном айхъуысын кодтой Сочийы. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Золотой фестиваль России-йы». Уырдыгӕй сыздӕхтысты гран-приимӕ, рамбылдтой грант дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕппӕт кафджыты къорды хсӕн жюрийы уӕнгтӕ фӕбӕрӕг кодтой не мзӕххон Дзугаты Давиды куыд хуыздӕр кафӕг, афтӕ, ӕмӕ йӕ схорзӕхджын кодтой кубоккӕй. Ардӕм кафджытӕм цӕуын уже авд азы. Ӕмӕ ацы аз ацыдыстӕм Сочимӕ, Сочийы фестивальмӕ, Золотой фестиваль России. Ӕмӕ бацахстам Гран-при. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, что ахӕм бынат бацахстам. Ӕмӕ нӕхиуыл кусдзыстӕм, ӕмӕ ноджы хуыздӕр бынӕттӕ бацахсдзыстӕм. Мӕнӕн та жюри радтой кубок куыд хуыздӕр кафӕгӕн. Фестивальмӕ аластой 10 кафты. Ансамбль у ӕцӕг бинонты хуызӕн. Сӕ ахастдзинӕдтӕ кӕрӕдзийы хсӕн хъарм ӕмӕ хъӕлдзӕг. Кафӕн къорды репертуарон пъланы ис 12 кафты. Ныртӕккӕ ма кусынц ног кӕфтытыл дӕр. Цӕмӕй сабитӕ афтӕ аив кафой, ууыл архайы кафӕн къорд Сахары разамонӕг Гаянэ Шавердова. Кӕд фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг у, уӕддӕр аивадон разамонӕджы миниуджытӕй ӕххӕст у. Уый та уый нысан кӕны, ӕмӕ алкӕддӕр сты лымӕн ӕмӕ хӕлар. Сывӕллӕтты ирон культурӕ ӕмӕ традицитимӕ ӕнӕзивӕгӕй зонгӕ кӕны. Гаянэ Шавердова куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ рох ма кӕной, нӕ рагфыдӕлтӕ нын цы уӕздан кӕфтытӕ ныууагътой, уыдон. Мы занимаемся три раза по два часа. Къуыри нӕм ӕртӕ хатты вӕййы репетицитӕ, фӕлӕ фестивальтӕм нӕхи куы фӕцӕттӕ кӕнӕм, уӕд та алы бон дӕр. Ӕз мӕ куыст тынг бирӕ уарзын. Ӕхсызгон мын у, ацы сывӕллӕттимӕ кӕй кусын, уый. Сӕхиуыл тынг бӕстонӕй архайынц. Бирӕ цыдӕртӕ базонын сӕ фӕнды, уый тынг хорз хъуыддаг у. Хъомылгӕнинӕгты уӕлахизыл канд кафӕн къорды разамонӕг нӕ цин кодта, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕ дӕр. Алы хатт дӕр сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц, уӕд сывӕллӕттӕ ныфсджындӕр вӕййынц. Уыдонӕн уӕлдай ӕхсызгон у, сӕ сабитӕ уыйбӕрц архайджыты хсӕн раззагдӕр бынат кӕй бацахстой, уый. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ фӕсивӕд аивадӕн аргъ кӕй кӕнынц. Уыдысты Сочийы фестивалы, кӕцыйы бацахстой фыццаг бынат, кӕцыйы райстой гран-при. Уый уыдис стыр ӕхсызгондзинад ӕрмӕст хъӕуӕн нӕ, ӕрмӕст музыкальный скъолайӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйӕн. Ахсджиаг, ахсджиагдӕр хабар. Стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды музыкалон скъолайы коллективӕн, ахуыргӕнджытӕн, директорӕн, кӕцы ахӕм стыр куыст кӕны. Амӕй фӕстӕмӕ дӕр сын стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд уа. Кафтӕн ис йӕхи взаг, дзурыныл чи арӕхсы, уыдонӕн хӕссы удӕнцой. Афтӕ хъуыды кӕны Ногиры музыкалон скъолайы директор Къалаты Мадинӕ. Кафӕн къорд сахарӕй тынг сӕрыстыр у. Авд азмӕ сӕ къухы бирӕ бантыст, фӕархайынц алыхуызон фестивальты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фӕнды, цӕмӕй сын сӕ кафӕн зал фӕуӕрӕхдӕр кӕной. Репетициты рӕстӕг сывӕллӕттӕн бынат нӕ фӕфаг кӕны. Вы видели, в каких условиях занимаются дети, конечно. Уӕхӕдӕг ӕй федтат, нӕ уавӕртӕ сӕ хуыздӕртӕй кӕй не сты, уый. Музыкалон скъолайы бӕстыхай ӕнӕуи дӕр гыццыл у. Бӕргӕ нӕ фӕнды, куы нӕм фӕкӕсиккой, иу чысыл уый. Кӕд кафӕн къорды раджы сыздӕхт ерыстӕй, уӕддӕр уыцы уӕлахизыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. Фидӕны фӕнд кӕнынц ӕндӕр бӕстӕты ӕркастыты бацархайын. Ныртӕккӕ кусынц ног хореографион уацмыстыл. Хъуысаты Мӕдинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй курынц фӕндӕгтыл къӕрцхъусдӕр уӕвын, уӕлдайдӕр та фӕстаг рӕстӕг. Фӕндаггон фыдбылызтӕй бахизынӕн паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕ иу Дзӕуджыхъӕуы флешмоб, йӕ сӕйраг нысан фистӕгӕй цӕуджытӕ ӕмӕ шофырты ӕргом сывӕллӕттӕ фӕндӕгтыл хъыгдард кӕй йафынц, уымӕ аздахын. Кафджыты къордты архайджытӕ сӕйраг уынгтӕй иуы фистӕг цӕуджыты нысаныл акафыдысты симд. Хӕдтулгӕйы шофыртӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ акцийы архайджытӕм сӕ хъус ӕрдардтой. Мадзаларазджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, ахӕм хуызы шофыртӕ фӕндӕгтыл сывӕллӕтты уадздзысты сӕ разӕй. Сабитӕ, хъыгагӕн, арӕх свӕййынц фӕндаггон фыдбылызы архайджытӕ ӕмӕ сӕ хистӕртӕ хъуамӕ хъахъхъӕной. Уазалдон ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны 2008 азы фӕндаггон фыдбылызы хъыгдард баййӕфтой 105 сывӕллоны. Ахӕм акцитӕ аразынц ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Без вас не получится»-йы фӕлгӕты райстам эстафетӕ нӕ цӕцӕйнаг ӕмкусджытӕй. Сывӕллӕтты фӕндаджы сӕрты кафгӕйӕ ахызтысты. Ацы акцийы руаджы сабитӕ здахынц хистӕрты ӕргом, фистӕг бӕлццӕттӕ сӕхи хъуамӕ куыд дарой, уыцы ӕгъдаумӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны райсом, цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ сидзӕрӕй чи баззад, уыцы сывӕллӕттӕм ӕркаст фӕхуыздӕр уыдзӕн. Райсом технопарк Кванториумы райдайдзысты сӕ фыццаг ахуыртӕ. Цъыккаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл райсом уыдзӕн тӕрхондоны радон ӕмбырд. Фӕрсдзысты, азымджын кӕй кӕнынц, уыдоны ӕвдисӕнты. Бынаты кусдзӕн не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр уын хабар кӕндзыстӕм. Райсом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты чиныгдоны скъоладзаутӕ фембӕлдзысты конкурс «Лидеры России» финалисттимӕ. Ӕрдзурдзысты, ерыстӕ сын цы радтой, уый тыххӕй ӕмӕ фидӕнмӕ цавӕр фадӕттӕ дӕтты, ууыл. Цӕгат Ирыстоны райсом сараздзысты ӕппӕтуӕрӕсеон акци «День посадки леса», зӕгъгӕ. Йӕ амидингӕнджытӕ сты нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрад. Тарскӕйы хъӕуы зӕххы цалдӕр гектарыл ныссадздзысты 1500 талайы тӕрсбӕлӕстӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм райсом.